Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik kawan-kawan, berjumpa kembali ya bersama kami di channel Ragam Khasiat. Nah, sebelum lanjut, saya selaku admin, jika selama ini ada kata-kata yang kurang berkenan atau ada kata-kata yang menyinggung perasaan Anda di hari yang penuh fitrah ini, saya selaku admin mohon maaf lahir batin. Jadi mohon dimaafkan segala kesalahan kami. Dan semoga kita dipertemukan di hari yang penuh fitrah pada tahun depan, dan selalu diberikan kelancaran rezeki tentunya. Amin ya robbal alamin. Nah kawan-kawan, pada kesempatan kali ini saya mulai berbagi kembali, yaitu saat ini saya akan membuat cara bagaimana mengatasi masalah mendengkur atau tidur yang ngorok. Nah tentunya Anda yang memiliki pasangan, ketika tidurnya mendengkur atau ngorok, membuat Anda sangat tidak nyaman dan mengganggu istirahat Anda. Nah, cara untuk mengatasinya sangat mudah. Di sini melakukan terapi atau pijat refleksi cukup di satu titik saja, yaitu pada ruas sini. Jadi di pergelangan ruas ibu jari atau jempol tangan. Nah, sering pijatlah pada area sebelah sini ya, memutar. Nah, ini akan mengurangi Anda yang suka tidurnya berdengkur atau ngorok. Nah, silahkan Anda praktekkan sendiri dan rasakan perbedaannya. Nah, ini sudah banyak orang melakukan terapi-terapi cara seperti ini. Insya Allah ini akan membantu Anda yang tidurnya suka ngorok. Baik pemirsa, silahkan Anda praktekkan sekarang juga, dan Anda bedakan rasanya ketika Anda tidur setelah melakukan pemijatan terapi seperti ini. Saya tunggu hasilnya di dalam kolom komentar. Dan jika ini dirasa bermanfaat, silahkan Anda bagikan untuk seluruh anggota keluarga Anda di rumah dan teman-teman tentunya. Baik, terima kasih. Sampai jumpa pada video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.